saan man magpunta. Ika'y mahalaga sa aking mga mata, minamahal kita. Minamahal kita. Tinawag kita sa iyong pangalan. Ikaw ay akin magpakailanman. Ako ang Panginoon mo at Diyos. Tagapagligtas mo at tagatubos. Huwag kang mangamba, di ka nag-iisa. Sasamahan kita saan man magpunta. Ika'y mahalaga sa aking mga mata. Minamahal kita. Minamahal kita. In the 1950s, the faith and the lives of the Kapampangans were threatened as the province of Pampanga became a breeding ground for communism. During that time, the Most Reverend Cesar Maria Guerrero, the first bishop of the Diocese of San Fernando, recognized the social unrest in each family and parish he visited. He thought of something that would help fight the pressure of communism and socialism in the province. He founded the Cruzada de Caridad y Buena Voluntad, or Crusade of Charity and Goodwill, on the third Sunday of February 1952. Together with the Cruzada, the Damas de Caridad was founded, with them being in charge of collecting the lamak, or the voluntary offerings for the less fortunate. Such title was chosen because it fits to the current situation of the whole province, which at the time seeks for remedy, remedios, or kapaldanan. The crusade commenced in May 1, 1952, using an image of Our Lady in the parish of Barangay Baliti in San Fernando. Holy Masses were celebrated. Praying the Rosary was endless. Missions were conducted, and the lamak increased exponentially. This is what the Virgen de los Remedios brought in every town she visited. On the 23rd of November 1954, the Crusade of Charity and Goodwill was renamed to Cruzada de Penitencia y Caridad, or Crusade of Penitence and Charity. A new image of Our Lady was introduced, together with the image of Santo Cristo del Perdon. This is to remind the people that the Blessed Virgin only leads us to Jesus Christ, ad Iesum per Mariam, and to remind us of the repentance and reparation for our sins. As the crusade went on, the marks of communism began to fade. In every house that they passed, replicas of the Virgen were enshrined near the main door. Many were converted, and various miracles were believed to happen. Because of the deep devotion to the Blessed Virgin, Bishop Guerrero requested that the image be canonically crowned under the title Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, Tula ning Kapampangan, Mother of Remedy, Joy of the Kapampangans. Thereafter, the decree was issued on July 15, 1956, by Pope Pius XII. On September 8, 1956, the Virgen de los Remedios was canonically crowned in the provincial grounds and was attended by all of the devout Catholics in and out of the province. During the calamity brought by the Mount Pinatubo eruption, the Virgen de los Remedios and Santo Cristo del Perdon became the refuge of the Kapampangans. They again became the faithful's remedy during that devastating period. Today, we turn once more to the Virgen de los Remedios, that we may find remedy in her and in Jesus, the Santo Cristo del Perdon. Let us remember that never was it known that anyone who fled to her protection, sought her help, and implored her intercession was left unaided. Santo Cristo del Perdon, have mercy on us. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, Tula ning Kapampangan, pray for us. Misamut saya ampo lungkut. Ing kanakung penandaman, masaya ku kasi siyempre, anyang paratang la ketang main gate na ning kaya. Minaliwa ku pakiramdam ne, isang manyaman a pakiramdam ing dadalawan na katamu ning kekatang mal a patrona. Kambe nang Santo Cristo del Perdon, ampo pa i San Jose. Penandaman keng malapit ya ing Apung Ginu. Malapit ing Apung Ginu yang memasyal, memisita mismu kening parokya. Pero malungkut kasi balu ku dapat dati marakal a tau, datang sasalubung. Pero pagkalungkutan kung deng marakal kareng kapatad, parishioners keni king balen Mexico, e la pwedeng makapunta uli na ning sitwasyun tamu. Siyempre, mumuna ne reta reng spiritual activities na umpisa ne palagi ketang misa itang abak, 6:30. Pero bayu ita ating rosaryo, kaybat atin nang aliwang gewang programa dening kanakung SOCCOM, keng formation, itang mga 3 ating Divine Mercy, e. Kaybat pupusan ya itang mung gapanapun, itang rosaryo ampo pa ing orasyon. Ita puru live stream. Ita mung open door, ita mung misa. Kaybat na nita, uling pin mimingat tamu ngan kaniting COVID, nya makanyan ing kaybat na ning misa, mag-close door kami at puru na lang live stream deng activities. Pero ya naman ing isipan ku ita, ing pabakalan ya ing dapat ing Birhen king lamak, ne. At balu ku, ngeni aliwang klaseng contribution ing yambag da reng parokya para yata karetang scholars, ne. Pero ikami ngeni, king abang ating ing dalu balen, karin mi ya naman bubuklat ing programa mi para kareng kalulu. Lo-launch mi ing Parish Social Action Center. At umpisan mi ya mu king ketang pamamie food coupons karetang pilinan ming poorest of the poor. Uling marakal la reng kalulu, e mi naman asaupan ngan. Inya mimili kami mung mapilan. At deni sustainable program. Muna ing parokya, kaybat mantun kaming mag-adopt a pamilya, karetang kalulung pamilya. At mangadi ku king saup ning Mal a Birhen, San Jose, ing sana ating mag-volunteer kareng makwalta keni para mag-adopt lang metung a kalulung pamilya. Kasi itang milyari ketang milabas ang community pantry, ikit king masanting, pero keni kasi balu mi naman detang kalulu e. So, mas mimisip kami, irekta mu na la karetang kalulu ing kasaup, kesa ketang papagpilan la pa, pota mag-cause la pang pangakalat na ning COVID ne. So, iting kaya kami namang sasabi kening pamandalo ning Birhen king parokya. E sana milalako pa rin ing ekspresyon ning kekatang kasalpantayanan. Agyang ala na itang dati, pero pwede namang manaliwa ing ekspresyon tamu king lugud ta king Apung Ginu, debosyon tamu king Birhen. At ini pin through, ngeni marakal through live streaming. At balamu ing Birhen, ngeni atyu ya keni, tuturuan na katamung manatili tamu kareng bale tamu. Paingatan na katamu. Balamu tuturuan na katang manatili tamu king bale. Pero kareng pibale-bale tamu, dalawan da katamu. Ini pu ing kekayung talasuyu, ing kura paroko ning parokya nang Santa Monica, keni king balen Mexico, Pampanga, Among Arnolfo Magdaleno Fajardo Serrano. Dakal pung salamat kekayu ngan. Aldo-aldo ka Maria, gagale ke't masinta, uling ya ing kekeng indu, malugud kekeng tutu. King dalise pamamuri, king Reynang matas dili, ausan mi ya ing Birhen Indu, malugud kekeng tutu. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua ampong king labuad. Sasalpantaya naku man king Anak mung bugtung, Jesucristong Ginu tamu. Kigli ya lalang ya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Nasa. Ding misterios king lungkut. Ing mumunang misterios king lungkut, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Tiki nong Jesus ding keyang alagad king metung a lugal a mayaus Getsemani. Sinabi na karela, "Lukluk ko pa ken saguli, munta ku banda keta bang manalangin." Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Tiki no ri Pedro at ding adua nang anak Zebedeo, at inumpisahan neng detangan ning lungkut agpat salbat. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ngana karela, "Tutung mabayat ing panandaman ning pusu ku, maibug kung mas pakasalu king lungkut, manatili ko pa ken at makipaglame kanaku." Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Sinulung ya pang bagya at migsakab ya king gabun, at nganang menalangin, "Ibpa ku, nung malyari, idayu me kaku iting kopa, dapot aliwa ing kaburian ku, nune ing keka yang matupad." Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Belikan no ring atlung alagad at disnan nong matudtud. Sinabi na kang Pedro, "E yu talagang abatang makipagpuyat metung mu mang oras kayabe ku?" Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. E ko matudtud, manalangin kayu, ba kong e manabu king tuksu. Ing espiritu bisa ya, dapot ing laman maina ya. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Pasibayu nong likuan Jesus at saka ya menalangin, "Ibpa ku, nung e ya malyaring mirayu iting kopa anggang e ke aldukan, ing kaburian mu yang matupad." Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Belikan no misan pa ring alagad at disnan nong matudtud. Pasibayu nong likuan at menalangin yang katlung ukdu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Pepakit ya kaya ing metung a angel a ibat banua, at pepasiknangan ne lub. Uli ning mabayat a panamdaman na, lalu yang menalangin taimtim, tutulu ing daya na, a mengaring pawas papatak king gabun. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Kaybat belikan no ring alagad at ngana karela, matudtud ko pa at painawa anggang ngeni? Ing oras miras na, bang ing Anak ning Tau manabu ya king gamat ding taung makasalanan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mo sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Mapamakalulung Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Maligayang Birhen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Malugud ming Santa Monica, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. O kaluguran kung Jesus, kanakung Dios at Ginu, malunus na ka sana pu keni na pin kaladua ku. Nanu pin mo ing kabaldugan ning tula keting karinan, nung tauling oras ning bie ku, magdusa ku king impyernu. Babo ning krus ka mipaku, silwak mu ngan ing daya mu. Manangis ya pin Indu mu, uli ning salang depat ku. Sinugat ke ing pusu yu, Ginung Jesus, lawen mu ku. Patawad ka sana, Ginu, king sablang kasalanan ku. Ing kaduang misterios king lungkut, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king sablang marok. Magsalita ya pa i Jesus, inyang i Judas dinatang ya, kayabe no ring dakal a taung magdalang espada at palu-palu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Sinabi nang Jesus keya, Judas, pagtiksilan me wari ing Anak ning Tau king kapamilatan ning metung a uma? Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ding pamuntuk ding saserdote, makatua ning balen, eskriba, at ing kabilugan a Sanhedrin, pepagapus de Jesus at dela re kang Pilato. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Kitang nang Pilato keya, Ika pin ing ari da ring Judio? Ika na mismu ing sinabi, nganang Jesus. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Iti yang sangkan nung bakit mibait ku at dinatang keti king yatu, bang munye patutu king katutuan. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Pepakua neng Pilato i Jesus at pepabatbat ne. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Mengasugat ya uli ning kekatang kasalanan, mengabugbug ya uli ning depat tang dewakan. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing parusang pigdusan na, yang kekatamu mekapaldan, kinayap tamu king uli da ring barug a digpa kaya. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing balang metung kekatamu, minarap ya king sarili nang dalan. Dapot ing Ginu keyang pepaintulutan, dugpa keya ing kaparusan, itang parusang kekatamu mangaintuliran. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Pepasakitan deng e mu nanu, dapot pibatan na ngan mitmung kamu, mengari ya king metung a kardero, a didala ra king pipatayan. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Mapamakalulung Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Maligayang Birhen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Jesus ko, kanyang lungkut mu, iting sugatan mung pusu, bunga ning salang depat ku, sisisi ku arapan mu, sadyang e ku pinsinan man daing kekang kasakitan. Ngeni ku namalayan ing lugud mung depatan, ing patak na ning lua ku, saksi ning pamanisi ku, maibuge ayampatan ku, gagalgal yang katawan ku. Jesus ko, malunus ka kening pusu kung magdusa, sana keka akit ku na tumula ing kekang lupa. Ing katlung misteryos king lungkut, ing pangaputungan nang koronang suksuk Jesus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ding sundalus nang Pilato, linub de i Jesus king pretoryo, likas da keya ing imala na, at pepasuluran de ing imala na kule granati. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginawa lang korona king suksuk a liniko, at pinutung de kaya, pepatalnan deng metung a timbu king gamat nang wanan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Siklod-siklod la arapan na, at pisunu-sunu re. Luid ya ing Ari da ring Judio, ngarang sasabi, Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Pigluran de, kinua re keya ing timbu, at pigpuk de king buntuk na. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Linwal yang pasibayu i Pilato at sinabi na karing tau, Iyarap ke kekayu, bayu ng abalu king e ku manakit nanumang kasalanan keya. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. At linual ya i Jesus, ating koronang suksuk, at makabalabal yang kule granati. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Sinabi nang Pilato karela, "Oyni ing tau." Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Panakit da keya ring pamuntuk ding saserdote at ding guardia, kilisak da, "Ipaku ya king krus, ipaku ya king krus." Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Kitang nang Pilato, "Ninu ing buri yung ibulus ku kekayu?" "I Barabas," ngarang mekibat. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. "Ipaku ke king krus ing kekong ari," anang kinutang Pilato karela. Mekibat la, "Ala ke keng ari nung e mu i Cesar." Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. I Pilato, sildak nang kang Jesus ing atul a aduan da. Binie ne karela i Jesus, ba reng ipaku king krus. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Mapamakalulung Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Maligayang Birhen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Ing kapat a misteryos king lungkut, ing pamamusan nang Jesus king krus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Likas da keya ing balabal a kule granati, at pepasulud dang pasibayu ing imala na, at kaybat linual de bang ipaku king krus. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Linual yang mamusan king keyang krus, papunta king lugal a mayayaus Lugal ning Bungu, king Hebreo, Golgota. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Asalubungan de ing metung a tau Cirene, ing lagyu na Simon, pinilit deng mamusan king krus nang Jesus. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Nung ing ninumang bisa yang tuki kanaku, isakwil ne ing kayang sarili, pusanan ne ing kayang krus aldo-aldo, at tuki ya kanaku. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Tutukian de ring dakal a tau i Jesus, kabilang la kareti ring babaing durugdugan do ring salu ra, at manangis, at managulele uli na. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Belikdan nong Jesus at sinabi na karela, Anak nang babai ning Jerusalem, e yu ku tatangisan, ing tangisan yu ya ing kekayung sarili at ding kekayung anak. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Atin la naman delang aduang kriminal, bang paten dang kayabe nang Jesus. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Nung darake tamu king kasakitan nang Jesus, mirakayanan tamu naman king keyang kaligayan. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Pusanan ye ing paud ku, at mag-aral ko kanaku, pablasang mamu ku, at mababa lub. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng. Ing paud ku mayan yang idala, at ing papusan ku kekayu e mabayat. Santa Maria, Bapu Maria. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu ring lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Mapamakalulung Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Maligayang Birhen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Ing kalimang misterios king lungkut, ing pangamate nang Jesus king krus. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Karas da king lugal a mayaus Golgota, pepainum deng alak a semutan atdu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Pinaku re Jesus king krus, sinabi na, Ibpa, patawaran mu la, uling e ra balu ing daraptan da. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ding sundalos mipagsapalaran la, bang pirakayan ing imala na, pituya-tuya re ring makatua ring Judio at ding sundalos. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Deting amanu, makasulat la king kabuntukan na, iti ya ing ari da ring Judio. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing metung karing kriminal ngana, Jesus, e mu ku sa kakalingwan, potang miras na ka king kekang kayarian. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Sinabi nang Jesus keya, sasabian ku keka, ngeni mu rin akayabe ra ka king paraiso. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Panakit nang Jesus kang indu na at king pakamalan nang alagad, sinabi na kang indu na, "Babai, oyan ing anak mu," at ngana king alagad, "Oyan ing indu mu." Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Inyang mag-aalas 12 ning ugtu, meralundum king mabilug a bansa angga na king alas 3. Megabak ya libutad ing tabing ning templo. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Balu nang Jesus ing meganap na ing sablang bage, sinabi na, "Mawa ku." Inyang asipsip ne ing alak a maslam, ngana, "Meganap na." Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Kinulisak yang masikan i Jesus, "Ibpa, karing gamat mu, ipanibala ke ing kaladua ku." Kaybat nang sinabi iti, mepatlud ya inawa. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Mapamakalulung Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Maligayang Birhen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica, ipanalangin mu kami. Maligayang San Jose, ipanalangin mu kami. Atyu king Kalbaryo ing mabayat a krus, at tanda ning dusa at lungkut, at kaluguran ke, pablasang Jesus, karina ing salain at bus. Inya pin pusanan ke ing krus, angga king lubus kung manyambut. Kaulan ke ing mabayat a krus, libayan ing koronang Jesus, ing magaspang a krus, umisan ning yatu, makapagmulala ya kanu. Pablasang likwan na, ligaya nang Kristo, krus ban yukyat ne king Kalbaryo. Inya pin pusanan ke ing krus, angga king lubus kung manyambut. Kaulan ke ing mabayat a krus, libayan ing koronang Jesus, ing krus a mirinan king dayang kadiosan, kakuat inyang lusuk leguan, uling midaun ya karin i Kristong nuan, bana kung king dawak linisan. Inya pin pusanan ke ing krus, angga king lubus kung manyambut. Kaulan ke ing mabayat a krus, libayan ing koronang Jesus. Biren ka pung kalinis-linisan inyang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, yang kasalukuyan mu nang manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, inyang ibat na kang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua. Pakaluluan mu kami. Dios Anak a minyaklung king yatu. Pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo. Pakaluluan mu kami. Santa Trinidad, metung a Dios. Pakaluluan mu kami. Santa Maria. Ipanalangin mu kami. Santang Indu ning Dios. Ipanalangin mu kami. Santang Birhen ding Birhenes. Ipanalangin mu kami. Indu nang Kristo. Ipanalangin mu kami. Indu ning Divina Gracia. Ipanalangin mu kami. Indung alang kasalat-salat. Ipanalangin mu kami. Indung kalinis-linisan. Ipanalangin mu kami. Indung alang keumanan. Ipanalangin mu kami. Indung alang malit king e matulid. Ipanalangin mu kami. Indung kairug-irug. Ipanalangin mu kami. Indung alang bakas kasalanan. Ipanalangin mu kami. Indung makapagmulala. Ipanalangin mu kami. Indu ning masampat a usuk. Ipanalangin mu kami. Birhen a sukat igalang. Ipanalangin mu kami. Birhen a sukat ibantug. Ipanalangin mu kami. Birhen a mayupaya. Ipanalangin mu kami. Birhen a mapamakalulu. Ipanalangin mu kami. Birhen a matibe lub king mayap. Ipanalangin mu kami. Salamin ning katuliran. Ipanalangin mu kami. Luklukan ning kabiasnan. Ipanalangin mu kami. Panibatan ning tula mi. Ipanalangin mu kami. Luna na ning kabanalan. Ipanalangin mu kami. Luna na a sukat irangal. Ipanalangin mu kami. Luna na ning makamal ming debosyon. Ipanalangin mu kami. Rosang e paisip ulaga. Ipanalangin mu kami. Tore nang David. Ipanalangin mu kami. Toreng marpil. Ipanalangin mu kami. Bale gintu. Ipanalangin mu kami. Kaban ning tipan. Ipanalangin mu kami. Pasbul ning banua. Ipanalangin mu kami. Dala ning munag. Ipanalangin mu kami. Kamasmas di salunan. Ipanalangin mu kami. Pagsakdalan ding makasalanan. Ipanalangin mu kami. Mapamatula karing malungkut. Ipanalangin mu kami. Mapanampun karing Kristianos. Ipanalangin mu kami. Reyna ding angeles. Ipanalangin mu kami. Reyna ding patriarkas. Ipanalangin mu kami. Reyna ding propetas. Ipanalangin mu kami. Reyna ding apostoles. Ipanalangin mu kami. Reyna ding martires. Ipanalangin mu kami. Reyna ding kompesores. Ipanalangin mu kami. Reyna ding birhenes. Ipanalangin mu kami. Reyna ding sablang santos. Ipanalangin mu kami. Reynang e mengasna king kasalanan a mana. Ipanalangin mu kami. Reynang miyuli banua kaladua't katawan. Ipanalangin mu kami. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Reyna ning kapayapan. Ipanalangin mu kami. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu. Ginu, patawaran mu kami. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Kordero ning Dios a makalako king kasalanan ning yatu. Ginu, pakaluluan mu kami. Panalangin king Indu ning Kapaldanan. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng akalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios, ba keng sukat makinabang king pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Panalangin king Indu ning Kapaldanan. O Indung Maria, pane kang saslag karing daralanan mi, antimong metung a iwaga ning kaligtasan ampon kapanayan. Ipanibala mi la ring sarili mi keka, o kabulasan ding masakit. King krus mekirake ka king kasakitan nang Jesus, at pepanatilian mung matatag ing kasalpantayanan mu. Ika, Virgen de los Remedios, balu mu ing pamangailangan mi, at apipihu mi ing ibie mung iti, ban kanita, antimo karing king Cana ning Galilea, makapagbalik kami king tula at magfiesta kaybat niting panaun ning kapagsubukan. Saupan mu kami, o Indu ning tula, ing manusi king kaburian ning Ibpa, at gawan mi ing amanwa nang Jesus kekami, a minaku king sarili na karing kasalanan mi, at memusan karing lungkut mi, ban adala na kami king kapamilatan ning krus, king tula ning pangasubling mebie. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose. Keka, o nuan a San Jose, lalapit kami keka king kasaupan ning kabanal-banalan a esposa mu. Manalig kaming mamaus king kalingapan mu, king kapamilatan na nitang lugud a mibubuklu keka, king kalinis-linisan a Birhen Indu ning Dios, at king kapamilatan ning lugud mu, antimong Ibpa, a penyese mu king Niño Jesus. Mapakumbaba ming pagamu-amu, apakamalan mi sana ing manang akamtan nang Jesucristo, king kapamilatan ning daya na, at kambe ning upaya at sikanan mu, ing saupan mu kami karing pamangailangan mi. O magbante, diling talalingap ning banal a pamilya, ipanlualu mu la ring mepiling kapatad nang Jesucristo. O malugud diling Ibpa, itabi mu kekami ing sablang pamanawa king kamalyan at makasirang pamanansag. O mayupayang diling talaingat mi, maging maganaka ka kekami, at ibat king banua saupan mu kami, king pamipagkal mi king upaya ning karalumduman. Antimo kanitang minsan a linigtas me i Niño Jesus, ibat king makamate peligru. Ngeni naman lingapan me ing banal a kapulungan ning Dios, ibat karing amuyut ning kasalang, at ibat king sablang kaligaligan. Kambilan mi ya naman ing balang metung kekami, king kapamilatan ning magdatilang kalingapan mu, bang kanita patatagan ning alimbawa mu at ning kasaupan mu, makibibie-bie kaming mayap, mate kaming banal, layun kamtan mi ing alang anggang ligaya king banua. Amen. Panalangin king Santo Cristo del Perdon y Caridad. O Jesus a mipaku king krus, pauli ning lugud mu king tau, at bunga ning pamanupad mu king kaburian ning Ibpa mu, at dininan sikanan ning Banal a Espiritu, aduan mi keka ing pakiramdaman mu ing panalangin ding taung manigapu at maniawad kapaldanan keka, a babansagan dang Santo Cristo del Perdon y Caridad. Aduan mi iti king lagyu mu, king kapamilatan ning Banal a Espiritu. Amen. Panalangin para karing pari. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, balikdan me ing lupa ning Anak mu, at pauli ning lugud mu keya, ing alang anggang matas a saserdote, malunus ka karing kekang pari. Ganakan mu, o malunusan a Dios, ing ila mang tau lang maina't matbud. Gisingan mu karela ing grasya ning karelang bokasyun. Papanatilian mung malapit keka, magkang ing kasalan magwagi ya laban karela. Bang keta kapilan man, e la makagawa nanumang karapat-dapat king dakila rang bokasyun. O Jesus, ipanalangin ku keka, alang-alang karing tapat at masigasig mung pari, para karing pari mung melili at merimla devotion, para karing pari mung magobra keti at karing aliwang bansa, karing makarayung larangan pang-misyon, para karing pari mung matutuksu, para karing kekang malungkut a mipabuste na pari, para karing pari mung atyu king bingit ning kamatayan, para karing kaladua ning pari mung atyu king purgatoryo. Dapot babo ning sabla, babie mu kung papuri karing maldili kanaku. Ing paring meminyag kanaku, ing paring mengabus kanak karing kakung kasalanan, ding paring inantabayanan ku karing karelang misa, at minye kanaku king kekang katawan at daya, king banal a pamakinabang, ing paring mituru at menaral kanaku, ding anggang pari, a king makananumang paralan, pikakautangan kung lub. O Jesus, papanatilian mu ngan malapit king pusu mu, at panuanan mung labis-labis king panaun at king alang angga. Amen. Ing Regina Coeli. Tumula ka, Reyna ning banua. Aleluya. Pauli na meging karapat-dapat kang mibait anti ing gingkas na. Aleluya. Ipanalangin mu ke king Dios. Aleluya. Magsaya at tumula ka, O Virgen Maria. Aleluya. Manalangin tamu. O Dios, a king uli ning pangasubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, pigkalub mu pung pepatulan ing mabilug a yatu. Apakirasan mi naman sanang dabangnan ing ligaya ning bie alang kapupusan, king kapamilatan ning Virgen Mariang Indu na. King uli na namang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan, mangga man king alang angga. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan, mangga man king alang angga. O Indu ming Birhen, kekeng patulunan, ika ing minye tula ampong kapayapan. Ding anggang lalawigan, uling kalimbun mu karing sablang dalan. Ding baryos at puruk karing kabalenan, agad menatili ing katahimikan. Ding sablang pisamban ampo ring bisitas a kekang delawan, O Birhen a maslag. Ding anggang memalen, pigdala mung lamak, metula lang dakal keka pasalamat. Kasalpantayanan, miyunlad, milablab ing pamikalugud, agad linaganap. O Birhen de los Remedios, damdam ka king kekeng yaus. Iligtas mu keti kabus king sablang tuksu at marok. Ibie mu ing kekang lunas, panalangin mu ke king Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. In the 1950s, the faith and the lives of the Kapampangans were threatened as the province of Pampanga became a breeding ground for communism. During that time, the Most Reverend Cesar Maria Guerrero, the first bishop of the Diocese of San Fernando, recognized the social unrest in each family and parish he visited. He thought of something that would help fight the pressure of communism and socialism in the province. He founded the Cruzada de Caridad y Buena Voluntad, or Crusade of Charity and Goodwill, on the third Sunday of February 1952. Together with the Cruzada, the Damas de Caridad was founded, with them being in charge of collecting the lamak, or the voluntary offerings for the less fortunate. Such title was chosen because it fits to the current situation of the whole province, which at the time seeks for remedy, remedios, or kapaldanan. The crusade commenced in May 1, 1952, using an image of Our Lady in the parish of Barangay Baliti in San Fernando. Holy Masses were celebrated. Praying the Rosary was endless. Missions were conducted, and the lamak increased exponentially. This is what the Virgen de los Remedios brought in every town she visited. On the 23rd of November 1954, the Crusade of Charity and Goodwill was renamed to Cruzada de Penitencia y Caridad, or Crusade of Penitence and Charity. A new image of Our Lady was introduced, together with the image of Santo Cristo del Perdon. This is to remind the people that the Blessed Virgin only leads us to Jesus Christ, ad Iesum per Mariam, and to remind us of the repentance and reparation for our sins. As the crusade went on, the marks of communism began to fade. In every house that they passed, replicas of the Virgen were enshrined near the main door. Many were converted, and various miracles were believed to happen. Because of the deep devotion to the Blessed Virgin, Bishop Guerrero requested that the image be canonically crowned under the title Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, Tula ning Kapampangan, Mother of Remedy, Joy of the Kapampangans. Thereafter, the decree was issued on July 15, 1956, by Pope Pius XII. On September 8, 1956, the Virgen de los Remedios was canonically crowned in the provincial grounds and was attended by all of the devout Catholics in and out of the province. During the calamity brought by the Mount Pinatubo eruption, the Virgen de los Remedios and Santo Cristo del Perdon became the refuge of the Kapampangans. They again became the faithful's remedy during that devastating period. Today, we turn once more to the Virgen de los Remedios, that we may find remedy in her and in Jesus, the Santo Cristo del Perdon. Let us remember that never was it known that anyone who fled to her protection, sought her help, and implored her intercession was left unaided. Santo Cristo del Perdon, have mercy on us. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, tula ning Kapampangan, pray for us.